Thok ble. Kwbangmani bahan nawi se aswk se. Lega khai lega shopping khai lega ekkebare naithok kabla. Buini logi shopping khaina phaikhe mungsa mungsa manwi paima tlango hwnmani ko tabuk khe pai tlangnai. Naigani o duita tormani. Hello everyone, lamsogo norokno haino hai aunty ni kwtal vlog o. Kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tongbai khna hinwi, ang bo ekdom first class. Tabuk hwnkhe ang batima mosdeng khai tongo, phungo mai chanani bagwi. O batima ang Lake Chomoni ni paitwi phaimani se do. Emne ang Lake Chomoni rokni batima rok mane se chajak ya ta, tamni hwnkha hwnkhe ang maljago. Norok to saimano je ang ani dolokno kok thokai sao hwnwi. Omo le ang bo gosio, hwnkhe bui sao kok thokai saka hwnkhe maljago hwnwi ta. Saimaya, oboni bagwi da ang hwnkhe maljak. Bui maljak ya phano ang maljago. Tobo ang ani ama nogo khaimani hwnkha hwnkhe ang maljak ya do, omo khe ang kaham wngjago ta. Hwnkhe yang yang ni hwnkha khe ang maljago. Hwnkhe omo to malliya, tini ni o batima do kubui kok no sase wano, obo khe ekdom kaham jat no manjak kha, mos malliya tam tani kisa phano. Tabuk sajogwi tongmani reason hwnkha hwnkhe ani tini promotion video shoot khaijaknai tongo. O jaga thana bagwi no kisa naiki chawi thanani bagwi eyeliner phulwi tongo ta. Norok ano live o serious wngya, serious wngya hinwi sao. Nukha da ang bwswk eyeliner hwnkhe serious khe phul. Ang bo wngo ani live o serious. Ano serious wngya rok hinwi ta hindi guys. Okay. Naiki hai khe makeup khaiwi sokbai tong phaikha. Train sot si do obo Nagarjala o ta, yang Sukuntola digini ya, ayang Bortola digini ta. Hwnkhe ani gana o sabo tong tei masa. Comment khai sari si sini norok o bwrwi no, sini kangkhe comment khai sari do. Ang khe sini sukya bono kaham khe, am bagwi se ang bumung sai maliya. Jodi norok bono sini tongkha hwnkhe bo sabo comment khai sadi, bini bo tini promotion video tongo, aboni bagwi bo phaio ta. I koyango bo kok sai tong tro bini dol bai. Sabo ang bini bumung pogwi se tongkha. Norok muitu mankha khe kisa bini bumung sai khna rwkha de ano. Buini logi shopping khaina phaikhe mungsa mungsa manwi paima tlango hwnmani ko tabuk khe pai tlangnai. Tei brush kaisa paijak, toothbrush ta. Omo som boyong bai berma boyong khainani. Ani som boyong bai berma boyong se ang puila puila bhara tongphuru ani masong dukani 10 taka ri paitwi phaimani siko. Taklai change khaisinai ang bo iko. Obo. Lega khai lega shopping khai lega ekkebare tam hanai V-Mart ni joto manwi no pailaikha borok tini. Piyaj, moso, berma ni hoite cosmetic tonijaknai jora tei jora pailaikha. Takha mok rok nailaikho. Pailaidi, pailaidi. Mas kabar ba beton rok haplaikha na. 99 naya pho. Hai nari bai. 99. Oh, norok bo kisa price bo nai mani paini jatla. Ang price nai bore da pai hima se. Bo tini tei wngjak ya. Bini room o tonnani pho naithok naiwi. Khunju gwnang rok twi tagle. Makeup bwswk tongma nongni bwbang. Oh. Comment khe sari po, duitan bisingo bo naithok. Ang khe o gikala naithok jago do. Tang. E, wayung sogwi tongdi tak bono. Je nana muchungma nadi, buini hamjakma bai di ba, nije se hamjakna nango. Tlang ni nang tlang bai sidi. Ai pa, jet khelai sidi, omo kaisa no aswk jet khelai tonglaio. Om nalai sini finally. Ha? Sikang bo kolok jat, omo rukjak si do, tabuk obono tikhlaiwi baja khai chanai ta. Belai no kotor kotor, hwnkhe belai kotor hwnkha hwnkhe amtwi bisingo ros hapya wngjago ta, ang oboni bagwi tikhlaiwi baja khai chanai guys. Kwsrang bwla amtwi kam kolok rokno phano khai chai mano ta, emni ani tini kunu kam kwrwi hinkhe ba. Kwbangmani Bahan nawi se aswk se wngo matro. Nukha pura kom wngwi thangkha, kom kom. Emni omo to kotor kotor ni bagwi se kwbang hai khe nukjago do. Bahan khe tongo kwrwi wngya do, tamni hinba o mane joto kok baya bwla ordek ordek o choi phaio. Ang bo to patient kwrwi borok haino phat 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 khe khainai jat, bono aste aste khe khaiya jat, hwnka hwnkhe ba je bokhorok bokhorok simi se kogwi phaisio, hwnkhe ba aswk se wngsio matro, ek kwlai kwswk kwlai kha mo. Tak omono no ma song sinai bwle, tophano ang to sai song se, amswk phano wngo wngma to, tophano bokhorok no naikha hwnkhe teisa bahan manna mwchango, o kokno ang nokno sama se. Tabuk ang ikoro bo jotono ready khaina baijak, moso, tomato, berma, risum jotono thaskeno ready khaijak, tabuk songna simi se. Songlaigwna ta do. Cooking vlog, guys, cooking vlog. Naigani o duita tormani. Omo da toriya to, omo khe tormani naikhe de. One pic for thumbnail, guys. Masla munwi gravy wngwi thangkha naidi ko. Wow. Tabuk khe omo risinai. Mwnwi paikha guys, ani mui ko. Bai to ekdom motom motom no phai tongo, hwnkhe tabuk ani gunda duita sujaknai tongo do, gunda duita sui chanani mai. Mai o khuile tongkha, tokhno gunda sui paigena puila. Eko mai chagana tabuk hwnkhe. Toktwi baja khaina jak tai eko. 2000 years later. Chwng tini ko pasta khai chalai nai tongo songwi ta. Pasta. Ang kubui kok sawando norokno, ang aswk jora wngkha, mane daily daily pasta chawi tongyo, dui tin bar hai ma cha khna, o dui tin bar pasta chamani bisingo ekbar phano ang kothok khe ma chaya kho, mane khe tei waisa ma cha phainai, amtwi hai wngya kho ta ani life o. Hwnkhe miya o ang Bai Jasmine no swngkha je nwng ano pasta kaham khe songwi chari da mano hwnwi ta, hwnkhe bo ih hinwi sao. Hwnkhe naigwna phunukna da nono? Ha? Bo to ta phunuk, phunuk bo to nukjaya jak, borok norok bo sai manna. Hwnkhe goro hurijak twi muthungwi tongo. Hwnkhe tini bo ano pobdi khe songwi chari, ang norokno sai khwnanai guys. Wow. Nice. Hai, o pasta ba wngkha se blasa o tam jani wngkha kiting kiting khai. Pasta no, o type kwrwi dibo. O na, amtwi tamo kam thai type ta na. Omo kam twi hai ta. O tomato ni thogo. Tomato ni miya naituk lai suka swng. Bo tomato ni thogo hwnwi sawi no miya tomato ni naituk lai suka do. Omo se or kwrwi ta bimar to wngkoni Radhanagar bimar to kwrwi ta o jaga o wngkha khe ba. Tei omo buy one get one buya. Tei kwbangma hwnkhe buy one get one, omo hwnkhe buy one get one buya. Abo ma tukha tang tam chai nai ani hwnwi ekbar. Eko nai na bele bini masla rok bo tongo hwnwi hai da. Meanwhile. Tak se masla rio bo. Omo masla ribai tei songya da bai da. Norok tamni pasta songna belai kothok khe songna rwngkha hwnkhe songna bo kisa nongni recipe share khaidi guys. Naithok kha bwla. Song bai khe watwi bo phai tongo tini, watwi pura sek sek. Chai nai gana. Thok bwla ha thok yang ya. Nang tamo paneer tongo sasa. Paneer bahai. Thok ble. Overcook wngliya. Hai na? Habai mane, ma de ma chanai am de feelings tongliya. Top thok ta. Top thok ta. Oro. Tamo tamo rok riwi songwi jakha tei bisi thok. Omo norok saimang gana comment khe sadi please. Ang ekdom Paneer no kaisa ba kotor to songsa na musung. Paneer no kaisa ba kotor to songsa na musung. Paneer pho pasta hamasi. Motor muya. Tamo sere ke sata motor muliya bo guys. Kala gana habo klo. Sabai kha pasta hwnkhe. Ei chup chup chup. Ei silent please. Hwnkhe ani tini vlog bo aswkno wngsinai guys, norok bahai nang hai comment khe sanani ta pokdi. Tei ekta main kok hwnkhe ani ama tini phai tongo, next video norok ma bai ano nuksinai. Bye, you guys are my internet family. Tamo khapra jaknai ang tabuk. Naidi ang saimaliya guys, bo masala rok siri tei khorok tam tam rok sai tongo ano. Tini bangtwi se thokya khe ma ja o ano. Onek masala rinai. Tei songliya masala riya, ripaiye. Ripaiye o kisa se song kolnai. Kebe thang ang saimaya. Tamo belai obo kuk hwnkhe thokya.